Phangdong pen ajok ake-ongpi adim monit atum kaphere pen ok chungpran si dolo. Lapen Phangdong amen pen ajok ake-ongpi amonit atum kechoklem chodam along sitame akasiksak akatora nangdolo. Ajo me kejang an sitame non alom penap akangthang, penap adap theklongji ma, theklongle ma, lapu-ansi monit atum kamatha lo. Phangdong aphan lapu-ansi kapherelo, pini Phangdong pen ajok ilitum akhei lapen ilitum ahavar, ilitum alongri arat atum jasemet inglong aso atum kedo kethak an tame ok chekom rom ason athak lo. Labangso Phangdong ilitum kechoklem chodam lapen choki chokam amo an sitame nangpatora-etlo, lapen ajok ilitum jasemet Karbi akhei atum kerengji aphan, keklem kedamji aphan an tame kethedung akatora nangdolo, pen neli kachinidam ke. Phangdong pu alam abang ke ilitum along non het non rai pen kalilo. Phangdong hako ko ilitum aphusar phisar atum sitame chethan. Sitame Phangdong akekroidam, non ilitum akekroidam lapen halabangso ahut akekroidam abang chepreklang. Athe halabangso ahut ilitum aphusar phisar atum ahut Phangdong akekroidam ke lahenlo, latum osomar aphan singhu ponchot, lapen Phangdong lake tovar kasemar ahut nane langroi along delong kedon tha ko pipine tha lason ahutsi ladak osomar aphan kalite monit aphan jasemet ke Karbi atum kipu angmi phirso labangso nana di pinangji pu labangso kapheredam pen ajoksi nane longbak delong kasemar do, nane longbak lapuson do pulo tangte Phangdong nangklangpo. Pu henlo halabangso ahut ili phusar phisar atum kamatha mate akekroidam ke. Sitame pini ilitum arni ke apor ta nangcheprekbomlo pusi, akai ta nangcheprekbomlo pusi, pini ilitum akekroidam, ilitum akamathadam, ilitum kachinidam abang lahenlo, Phangdong ta non ke ajat dopik khangjanglo. Lasi labangso Phangdong ilitum aphusar phisar atum arni osomar kachebai-i an tame Phangdong men mesi itum chebai-ilo. Oso mekjang thekthe ta Phangdong do, nangmekjang joinon. Lapen Phangdong do, damthap rari pu lasonsi itum osomar aphan sitame anem kache-an-i kali ante kachebai-i kachether-i lapu henlo. Lasi alun alan pen sitame ilitum phusar phisar ahut pai atum oso kachepadok-i ta lapusonsi chepadoklo. Phangdong kengkong oso anu rotpong. Phangdong ke oso anu rotpong. La anu kerot atum henlo, latum ke Phangdong henlo, henlo halabangso ahut ilitum phusar phisar atum bai ilitum apo apai arni kekroidam ta. Si labangso Phangdong pen ajok ilitum aphan Phangdong pu nangpaphere kecheng ke ha ilitum aphusar phisar ahut, ilitum apo apai ahut arni pensi ilitum aphan Phangdong pu labangso Phangdong kengkong oso anu rotpong pu laso nangpaphere pen amatsi non pusitame ilitum pherever lapen Phangdong aphan abang ke ilitum non pusitame kaphere lapen akamathadam paprekpik khangjang. Pen neli kachinidam ke Phangdong aphurkimo mate Phangdong alam ilitum kaprek kaprek akethek kere atum kiri ketar le pen ketok lapuson ilong longni sitame ilitum akelong pon do. Phangdong atum jasemet isi ajat do si pu, halabangso ajat atum mate halabangso akhei atum amonit atum keklem kedam latum aning hanghe lapen kanghu kanghi monit atum aphan kepathi apran karmut lapen kopine keme hingno keklem tup labangso ot ejahak atum do. Labangso ejahak atum monit aphan kapathi-i sitame akaprek kaprek ahatiar mate akaprek kaprek arisim latum ot-et sitame peso mate handkerchief, rumal laipak le do tame latum monit aphan apran karmutji aphan abang ke thang akesung ave latum aphan pu henlo. Lasi latum aphan jasemet peso pen monit atum aphan hangde nap anghudip chekpo, anoka nanghudip chekpo, pathi joi tete. Lasi lapuson pen ajoksi ahom atum ke latum aphan hupadhora pu ta kepu. Hupadhora pulote ahom arthu chekpo, la apran karmut lapuson akam keklem atum aphansi hupadhora pu henlo ki-ir. Si pini ilitum arni abang ke Phangdong sitame nangri bomlo pusi, pirthe nangchelar bomlo pusi, Phangdong sitame ajat mat nang-ong bom tanglo. Pini ilitum aphangdong ke, hako ko phangdong abang ke, nani osomar kanghung lapen delong pine kasemar along dandi kipi pusi itum kekroi dam chot. Hala ta ahok kali ne kalang ne itum chinine. Ahok kalidet tahai mene. Setame pini ilitum arni abangke ahok mate fake alam abang lahelo, pini arni abang phangdong ta a-variety mate ajat nangdo-otanglo. Pini ilitum ketheklong ajat aphangdong lahelo. Monit aphan apran karmut jongjong aphangdong ta dolo. Lapen so-arlo atum aphan kidnap pon mate so-arlo atum aphan so-arlo jasemet vi ok abeha keklem labangso along so-arlo atum aphan kejor dam aphangdong ta dolo. Lapen monit abang arpum along kedo a-ok apran mate ahambi, angthin angphor, lahei kejor aphangdong tame pini ilitum along dolo. Si lahai aphangdong atum abangke kai tame jui phunlo, kai ta dolo. Human trafficking pu ason ilitum ke-ir lahai ke kai ta dolo. Monit atum aphan kejor dam aphangdong ta dolo. Si phangdong ke ilitum lang-elo pulo tangte arnivang ta do, lapen kai sitame do. Sitame non iphong, non adihu. Adihu dihu lo, non det kalilo. Adihu dihu lo, non adihu sitame kopuson, kopi kopuson pen tong labangso phangdong ilitum along nangkangbop plutlone, lapen labangso phangdong ilitum ahavar, ilitum alongri along nangjum putlone, labang konat pensi nangkangbop plutlone, ilitum thangta si chinine, mate madu ta pudak thekthe. Sitame ilitum akhei aphan mate ilitum jasemet inglong aso kilu kilomdet atum itum kachere nangji abangke lahenlo. Phangdong ke kaita jui pulo pusi, kaita jui jamlo pusi chininene amonit along ilitum kachepatumdun labang tomping nai. Jasemet non ilitum Karbi akhei, Karbi alongri along atok kano along sitame ferry wala ma pe ri kejor thap atum tangho, kaprek kaprek kejor atum tangho. Lapuson acheparjan pen ake-ong atum dolo lapen lapuson ahut ilitum Karbi animsopi atum ake-ongpi akesung kephodun tame ilitum social media along pen prekjam prekjam alam along itum along chini. Si non adihu ke non apirthe abangke ilitum kere mate ilitum kamatha ta kache-change mate kachelar kenangsot apotsi ilitum anuttin sitame matha nangji ke lahelo. Ilitum chere chet pen chingche. Si mane keche mumchai atum jongsi pe ri nangkejor ba chinine pin amonit atum jongsi hormu kejor ason nangcheparjan pulo tangte ilitum Karbi akhei atum ke latum along ta arlosomar atum ke latum along tame chepatumdun thekpikpik ho. Pe ri kelangdun amen pen, hormu kelangdun amen pen. O lapuson abang ilitum kachere si kenangji. Ilitum kachere pensi itum do nangji. Kachere pen jongsi itum dolo pulo tangte non adihu phangdong sitame ilitum kejokji atovar do. Jongsi kachere abang jongsi ave pulo tangte ilitum ke mumu sitame itum ave, mumu sitame ilitum kejokji atovar abangke sungpikji. Phangdong amen pen ilitum akhei no akesung mate phangdong amen pen ilitum Karbi akhei aphan non pusitame nongno kedokok lapen non pusitame ilitum akhei aphan hotur ason nangkachekam pen alam tame ilitum tengne un-elang lapen ilitum akai ke tengneledetji. Si ilitum munthi pame pame lapen matha pame pame si non adihu phangdong along sitame itum chere dun nangji lapen itum klem nangji. Monit chinine pin pen ajok, chinine pin pen amonit theklongle pin lang amonit atum ilitum asomar, ilitum asomar atum aphan kepachere dun mate kepachepatumdun ilitum chere nangji. Itum asomar atum aphan itum kachethan nangji akenangsot je nangtum damtha rere lapen chinine pin amonit atum along chepatumdunde ri, latum along chelangdunde ri. Kopine nangtum chomeme ason, nangtum aphan nangpalem meme ason, latum nangpi sitame chinine amonit along ke chodengdunde ri ba endunde ri pusitame itum asomar atum aphan tame itum akethandun akenangsot. Ilitum ke inglong si kedokok apotsi, inglong asor apotsi asap ke ilitum akamatha abangke kaprek akhei pen prekchet. Si ilitum atok ano kedo a-Karbi atum kachere nangji akenangsot lahenlo. So-arlo atum punon, pinsomar atum punon, hala chinine pin, theklongle pin, prekjak amonit along ilitum kachepatumdun, latum along ikut ekam ipadong jam laso alam abang itum cherepik nangji. Lapen thu ilitum kachere thu nangji abangke lahenlo. Phangdong amen pen, phangdong amen pen ajok, non along phangdong kaphere pen ajok, prekjam prekjam adim, kaprek kaprek alongri punon ha. Nelitum ahavar sitame lasonlo. Arong pen arong amonit atum ke edon methang ahem ta chesang haihe si, ha ilong bak ning thim uchot adim hadak sangpo. Do-an amonit ta daksi chepatumpo, ladaksi ajo sangrapetpo. Pulo tangte hala kaphere nangkekat, nangkachepachong ahem ke halabangso ahem along kedo avokak, avo, aphak, abi, lahai abangke phangdong amen pen ale kecho-en, Kanghu dam atum sitame ke-ongpi ilitum along theklong, ilitum chechini. Si non adhiu sitame itum doji, Phangdong pen, Phangdong amen pen ajok. Ilitum amonit amatsi mek langno, no langno, kanghu kanghi, lapuson nangchoklem, lapuson keklem sitame ilitum along doji. Si lahai sitame ilitum munthi pame lapen matha pame si itum kengkam chejor nangji. Pupilote ilitum aphan kaphere pen ajok lapen Phangdong amen pen ajok ilitum aphan akaprek atovar pondet na. Lahenlo itum aphan non adhiu kaphere meme ason, mate ilitum kamatha meme ason ke. Lasi Phangdong alam abang ke non det kalilang, ilitum aphrang ta nangklangpik lang, prekjam prekjam Phangdong ilitum along dolo. Non adhiu sitame mane abang ke so-arlo atum aphan aning kedok amen pen nangcheklanglo. Ilitum a-Karbipi, mate ilitum Karbi akhei atum ke ilitum akamatha prekdak pu mo pen ilitum kachethan tang ason thaksi kachinine kilu kilomdet akhei pusi. Aning kedok ason pen thot nangcheplangsi labangso arloso aphan ilitum aso ingjir atum aphan konani pondet, jordamdet pulo tangte ilitum ko-ansi chingjinsopo, ko-ansi ilitum ningdukpo. Si lahai Phangdong atum aphan pen itum chepajok nangji pulo tangte ilitum akhei abang kamatha kachelar thepik nanglang lapen ilitum matha pame lapen ilitum kamunthi chepaprangchet, paprangchet nanglang. Kachepaprang ta isilo, kapaprang ta isilo. Kachepaprang lapen kapaprang. Lahai dei. Ilitum akhei along do nanglang. Ilitum aso-arlo along dolang, do nanglang. Non adhiu ilitum social media lapen mobile phone pen kejui tup aporsi kachingki lapen kachethan prekjam prekjam amonit, prekjam prekjam akhei pen kachepachoi, kachepachini ta itum joipik apotsi. Jasemet ilitum aso-arlo atum labangso Phangdong pen kachepajok nai, kachere nai, akenangsot thepik hangjang lang. Ilitum asomar aso-arlo atum aphan sitame, ilitum aso, ilitum angjir atum aphan sitame, api apo atum, ilitum api apo atum kopi kopusonsi dobom ma, konatsi dambom ma, kosonsi klembom ma, la ilitum kaike sitame chelangdun nai, ardi chepidun nai. Pupe pulo tangte labangso Phangdong along, no kerot a-Phangdong along kali, non monit kejor a-Phangdong along sitame ilitum letdunbom ta dolang lapen ladak sitame itum sungdunbom ta dolang. Apotsi kachinghon jirpo jirpi atum, ilitum akhei ke kilu kilomdet akhei apotsi Phangdong alam sitame itum un-an pen abang ke itum kachepajokji aphan itum bor-i lonang. Lapen ahok a-news, ahok birta itum kelongji aphan che-share up lonang. Kosonsi itum kejokji tovar kedoji ma, labangso tovar sitame ilitum che-share nangji lapen chethan rap nai, chethan chethan lapen chepare chepare pulo tangte labangso Phangdong pen sitame itum kejokji atovar ilitum aphan ingpu pidang lang. Jongsi ilitum kachethan kachimum ave lapen ilitum angbong jongsi kachepare chepheleng ave pulo tangte ilitum Phangdong pen kejokji ke atovar ke ingtingkuk hangjang don atum. Si non adhiu ke-umplup labangso Phangdong pen sitame kejok atovar itum ri rap lonang. Kejok ke kopilo pulo tangte itum kachere henlo. Bible along lasonsi pulo, kereset abang kesung chechar lapen la kejokji aphan kachepatu abidi, kachepajok abidi klem pu henlo. Si ilitum sitame kereset keman ra kachepajokji abidi ilitum kadokave ri rap lonang. Ilitum ahamphang apharman, ilitum akhei apharman kachepajokji aphan nangli lapen neli klem rap lonang. Anlote ilitum akhei Phangdong pen chot kali, kaprek akesung pen sitame itum kejokji atovar itum aphan ingpu pidanglo. Ante pini a-video lapu-an le ingtonkok lonang. Video kelangpidun pen ajok kadokave apot nanglitum video nangkelangpidun apot nanglitum kadokave aphan sitame kurvangthu lapen dome thakme.